ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ 5ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯙꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯙꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯙꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕꯗ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯅꯕꯗꯨ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯅ ꯈꯪꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯥꯏꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯥꯏ ꯁꯥꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯏꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯅꯆꯤꯡꯕꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯥꯏ ꯁꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯥꯏ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯥꯏꯒꯤ ꯏꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯪꯕꯗ ꯌꯣꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ, ꯏꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯄꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯞꯊꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯥꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯃꯔꯤꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯊꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯁꯨ ꯉꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯜꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯙꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯟꯗꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯋꯣꯄꯥ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯟꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯐꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯚꯤꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯣꯞ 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 ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯩꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯕꯨꯗ꯭ꯔꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯀꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣ, ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯊꯅꯝꯕꯅꯤꯗꯅ, ꯐꯩ ꯐꯩ, ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯌꯥ ꯍꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯆꯠ ꯀꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯐꯨꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯔꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯆꯐꯨꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯡꯊ꯭ꯔꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯣꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯌꯥꯅ ꯃꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯒ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯅ ꯃꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯄꯌꯥꯅ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯞꯅ ꯀꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯀꯨꯝ ꯁꯤꯡꯒꯨꯝ ꯈꯔ ꯆꯈꯥꯏꯔꯒ, ꯂꯩ ꯈꯔ ꯆꯈꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ, ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ 9, 8, 4, 5ꯅꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ
इंगित अमा पीबदगी लेमतोनगी मबुंग अदुना ओजा यामबदी यामदी अवामन खरसी पाइबी खो हाइदुना पैसा खरा तखिना कटली अमाइबदुना हराव हराव लोक्संदुना नाबसु फबु ओरसनु अदुगा खुदों हेक थीबा गाइगी नाक्ता लाउ पंथगनुको अतोपा अमाइबा येंगनु मखुनि लाइवों खंगलोई आइना हारिबसे आइना लाइयेंगमुगी वा ngakta natiko asumna haramlaga amaibado satkhri amaiba aduna thokhiba duta thongal tha ngasai dagi tawriba sing adu yengliba miyoi sing aduna osa mokhoi gi yumase tawriba sibu kamai tawriba jano matamaruda amaiba aduna ami gi misou sangbai se asini nei nokhoi chu khara cheksalu tawru henga leitiko asumna haramlaga amaibado satkhri masigi matung somda minaksi amadi nandajina tharakpa miyoi ani aduna amaiba aduda thatlaga oja kamai tawrge moisibo kaisum tawro loidro punamak pharagadro matamruta amaiba aduna leiriba lakliba miyoi ani aduda punna yinglaga kaisu tawro ribongo kaisu level light da hai yuti haidong ko aina gi yengba haiba thabak nati mi siba yaba thabak makhoi gi imung do siba na ba soita ba ke tholaga dabani ai ngamdadana ne panghai ta hajil maka lakrabani ai di kaisu haijabrati do apo matang khara yengba mai bani do adubu masinadi ai gi sinphama mo oina imung puri bani na hek muong malhanda ba yada ba ha ai di loi haiduk lure ni noi ba kana kana no ne ya osa ai koi su masigi imung asi sunuk nuksida ba kanggu ri haitare moi gi imung si khara thuna mut taklabati phakhani da adana khali bani wafam madu tabata chauthoi na ai na chungna madu chumme thana sidi masidi kharaga dau hapsun da ba yade to ibungo aduni do ai nang na hari wado ai haiduk loi kana da haiduk loi noina su ai na ngasi toromli ba thabak se haiduk kanu ko masi haidu buda ai se haitaba mai bane da kanam ni uyuri bani malanda ba di yada ba ha lewa mantra khara sonjal laga moi ki imungi awa ba tu bu ko on maga madi ai di lai wole ne ha on roi bungo chum bani oja adadi bungo ai sum han khina ba tawrage mokoi gi yumdo timbu lai mu phatta ba khara leire haibadi khangi tan thokpa ngam da bagi wani noi su swai jaga tam nei haibadi khangi adubu tamnari ba lai du manghan badi ngam de dana chum bani oja adamai na moi gi mungdo lai phatta ba cho ba khara leire haibadi khangi loisan badi haitre adubu loisan ba haiti aidana thohe hankrabadi paisa phangoi dori bani ne ha se uraba se masi ki da maktani ne sei takhina si ki da maktan ai na ngasai da gi mo mala luri ba se noi loi haidok luri tawri se ai ne kara walot ba hitabaga ai chalage noi jo haidok kanu ai jo haidok iko asom na ham laka chauthoi par chakhi matam mar da mi yoi singa duna hai soi taba mawong malan ba mai ba ora male asom na haraga mo khoi ani do nuklaga nanda ki manakta lakli aduga karibata haiba mai banati ai khoi ma ga wari sanarakle asom na haiduna nalejit amadi minaksi ki singnaram bado loina ma kokhalli masigi matung matam madu haukri leimaton gi mabung mapa hoina yum aduda ahing lekna lehori aduga leimaton di dihing gi manakta chattuna magi seba sibi gi damak chakhi matawa sumna yum aduda makoi thong thaktuna saduna leikhri matam se asum haukibana ahing gi matam oiselakle matam maduda somda amaiba chauthoibado mahagi ka amada changsilakli aduga ngasai mahakna porakhiba charikado magi khawdagi lawthorakle aduga la amagi mathak thami hariba la sa ani lolibani lage laton amana awang oli aduga lage laton amana makha oli asomna amana phairi amasu makada onana phai aduga thamle adugi mathakta ngasagi charikado thamlibani madugi matungda mahakna migi imung mangana ba honaba phattaba amai banangdi ai de katliba si chaba tabani na ha chau se ahan bada si wina chau se asum na hairaga mahakna thum khubam ama charik aduta joro lewa khara solaga saisali matamar da yamna ngaklibadi charik kado pariyeng lengduna leiriba aduda tharo onbagi mawongda uru ungba hori charik kado pariyeng oina masi kaksing mayamna tinthokta chikpa matamda tinthok aduna masana thokchana ba uru ungbaga aduga chap manana sangrong sangna charikado uru unglibani madu ubada chauthoina khang mi gi imung awa ba haladi nang su khang ba tabani asom na hairaga thumdo khubam asum chaisili
asomda kamdori amaiba gopalado mahaksu asomda amaiba chauthoina karigumba khara tawrokpa aduta mahaksu masase laibam chafam khangnaktri masa do unsa pura oina khukhraka mathakta thum chaisilapagi thuppa aduga chapra masa do thuplakpadagi mage phamung aduta tharo onduna khangli tarokliba sida mahaksu khangli kanagumba maitei maiba amana mahana thanamba charikado phakibadagi maruda thau khara tarokle haibasi mahaknasu khanglibani maramaduna gopalna yamna kana honaduna mahasada leiriba tarokliba singadu pharanabagi damakti yamna kana honarakli masigi matung somdana chauthoida manasu pharanabaga su honajari tau mathangdi kaidosige masi hektamak tawrage asomna hairaga sarik adugi mathakta magi manakta leiriba candle adugi magi machumado yungthaduna tap asum tahalli matamata charik ado pring chongduna khangni somda candle gi kaisulektaba maisa aduna asumdadi gopal do magi masara mahi chabun thadarapugumna porok chakle kathiri mahaki masa punamuk machi musallakle asumna dak tarpa mina khutum thilapagi mawongda machi apak musallakpa aduta gopala to sabana chakpana ngawkhiduna mapan throklaga isingda lewa khara solaga makokta joro haithaduna mangona tawriba singdo phanarabagi damakti yamna kana honaduna laknari masigi matung somda chauthoina makha dana sarik aduta kedousigi haiduna wakhal khallaga sarik ado aroibu oina thadatuna gopalgi punsi manghallagi haiduna thaurang torokpada somda gopalna sarik aduda thakhiba mahaki timulaimu layam singado handuk nabagi damakti yamna kan imingdo hochallakli aduga mahaksu magi jaiga tawuna ba thamliba phamduda jaiga tawduna sarik aduda thajinkhiba but plate timulaimu mayamado loinamak singthokle asomna hek chingthokibaga chauthoina sarik aduta mahana thangna kaktuna matat thadalakpadadi karimata mekmok laukhidrei chauthoi noklaga masu siningdabanina sakkramalini phai makha tana taloklabadi aira kedoge haibado yenghange masi maitai maibnadi mandese maitai maiba amatana sugumba charita semjallakpasi tawroidabani masi atopa lamgi guru singa torokpa soidana oiramgadoribani kanana makti urabajano yum maduda tantric baba ama laklam metan haibani maduna tawba soidana oiramgani karigidamta ma torokdiba asumna chauthoi wakhal mawon khanduna mahak lerambadagi matam mase thengjallakle pung 12 henjallakle tummuragi khaladuna sakthoi tumba changkhri nakal madana Nandajit amati Minakshi yaman nungaina tumduna leiringi matam maduta Nandajit ki makhauri aduta chanap lauba ing lauba karigumba amana asum tapna konsillai matam maduda Nandajit na karino ne masi nupi sina amuk toroklibasina asumna hairaga mahagna makhauri aduta konsillaklibato karino haiduna mahagna makuna paikatuna yengrubadadi pungka kana chaktheklaba nupi amagi chanap launa patharaba makut muri tauba ngangli tauba makut am oidunu leiramlei madu urubda Nandajit khaprek khangduna makut to phan ka thui aduka nakanda phat leithropodadi pungka kathiklaba mahagna hatok pikhaba nupi adugi saktam oidunu leiramlei nupi adugi mama yaduna mangonda leisalaklaga mamit aduna maina chakhibagi ngoro ngongna panglaga musinmuna kathiklaga leirambadu urubda Nandajit kanna lawi asumna lorokpadadi manakta tumliba Minakshi mahaksu khangprek khangna hawulaklaga kaidoroge banangbo asumna hanglakpada Nandajitna hey asida leire hairakpadagi Minakshi na parpap chinsanduna kaadagi mai thambadagi di pungan ngali kalaiso leiramdi matam maduta Nandajitna aikhoina manghankhiba loisankhaba nupi adu hawjikta aigi phamung asom thamba wangmada hiplaga leiramibani ai siramnida asomna hairakpada Minakshi na kadaidagi wano mado mangoiramgani asem boina lakpa hungadi matam maduda Nandajitna khangdre mangi natre aidi nang urbaningo nakutka pairaga thangkaluribani adugadi asomna hairaga Nandajito sor thabet holibani
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠ ꯇꯨꯝꯊꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯩ ꯃꯨꯊꯠꯂꯅꯨ ꯃꯩ ꯃꯨꯊꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯒ ꯃꯨꯊꯠꯇꯕꯤꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯁꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯗ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯐꯨꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯡꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯑꯒ ꯐꯠ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯈꯛ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯐꯠꯇꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯒ ꯂꯣꯡꯈꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯁꯥꯡꯗ꯭ꯔꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯔꯛꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯀꯥ ꯀꯥꯊꯦꯛꯂꯒ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯧꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯌꯦꯡꯍꯟꯁꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯅꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯅꯨ ꯃꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯩꯕꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯒꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯈꯣꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯃꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯄꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯇꯣ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯔꯣꯟ ꯁꯥꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯇꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯄꯨꯡ 9 ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯍꯦꯛ ಚꯠꯍꯧꯗꯕꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛ 10ꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯃꯥꯡꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯐꯈꯤꯕꯁꯤꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯇ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯎꯁꯣ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯎꯁꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯁꯨ ꯇꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯒꯣꯄꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 5ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ
ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ